Яһанға юл Йәмле Дим буенда һалына. Дәүләкән районында урынлашкан Урал Солтанов исемендәге халыкара аэрокосмос лагере икенчегә һәләтле балаларды кабул итте. Был юлы ял үҙәгендә республика үҫмерҙәренән тыш Рәсәйҙең төрлө төбәктәренән, шулай ук Беларусь, Ҡаҙағстан, Тажикистан һәм Ҡырым республикаһынан килгән йәш замандаштарыбыҙ сәләмәтлеген нығыта. Киләсәк йәһангирҙәренең ял миҙгеле менән хәбәрсебеҙ Азат Ғәлиуллин ҡыҙыҡһынды. Үҙебеҙҙең Байконур яҡташыбыҙ Космонавт Урал Солтанов исемендәге халыкара аэрокосмос лагерының икенсе сменаһы асылыу уңайынан бәләкәй ракеталар осоролды. Ҡаҙағстан ҡунағы Данияр Нурсолтанов Башҡортостанда икенсе йыл ял итә. Авиация һәм һауала осоу тарихын эскәлектәрен яҡшы белгән егет быйыл Һамар аэрокосмос университетына имтиханһыҙ уҡырға инеү хоҡуғын алған. Башҡортостан табиғаты үтә әдемі, ҡыҙыҡты. Бізде мынандай табиғат жоқ, бізде анда үлкен дала тихана болды. А мында көп түрлі табиғат, сонан өте қызықты. Және ауа өте таза. Дәүләкән районында урынлашҡан йәйге ял үҙәгендә башлыса Александр Можайский исемендәге авиация һәм һауала осоу тарихы буйынса халыкара олимпиада еңеүселәре һәм призерҙары сәләмәтлеген нығыта. Сит ерҙәрҙән килгән ҡунаҡтарҙы лагерь етәкселеге башҡорт халҡының тарихы һәм мәҙәниәте менән яҡындан таныштыра. Бында ял итеүселәре көндә яңы бешелгән йылҡы ҡымыҙы менән дә һыйлана. Олар біздің Башқұртстанға түрлі яқтан келгендер. Түркменстаннан, Қазақстаннан, Белоруссиянан, Германиядан да келгендер теге бірінші потокта. Олар бірінші қабат біздің туған яқты көрелер. Шуның үшін олар әрбір яңы мәғлүмәт дип әйтергә дә була. Алар өсөн бик кызыклы. Һәләтле балаларда шулай ук смена барышында төрле тренингтар, билдәле шәхестәр менән кызыклы һәм фәһемле осрашыулар көтә. Улары шулай ук республика буйлап авиа сәяхәткә сыгырга ла исәп тота. Аэрокосмос лагере 10 көн дәвам итә. Азат Ғәлиуллин, Булат Зекриянов һәм Андрей Шабрин, Башҡортостан юлдаш телевидениеһы, Дәүләкән районы.